Bagaduah jo nyiak. Yo. Tu kabasahan dari ujan. Itulah baju ujan lah. Ah, bampok. Kama buliah pulang dari dah. Amin enggak tu yo. Bawa deh. Tingga rumah ngontrak lah. Mangawan, Zai. Ya, cewek tu. Ingek nak? Antok balon. Oi! Aduh. Bang, bang, pokok sakik kapalo den. Mak tahu, ah. Bantuak entah, bang. Ado jin juo mah. Ado galak. Dak, dak, dak. Ado urang pokok kapalo tadi. Iyo, galak. Iyo, galak. Tahu sia iko? Ndak. John. Kenal lah, kai. Ah, iya. Kuberi kau tiga permintaan. Karena kau telah menokok ini tadi. Dia ko jin salamo lalok, ndak? Iya. Permintaan pertama. Beli rumah rancak. Ada ndak rumah lalok nan didorong? Rumah rancak. Ya. Gampang. Ah. Bisuak subuah pulang, rancak umah. Permintaan kedua. Oto, eh. Oh, oto luar biasa. Oto yang mantap, Ferrari. Oto Ferrari? Ya. Oto tek merah, bang, ya? Itu lah, ya. Tanang, bisuak subuah alah ado. Iyo, bana ko? Iyolah. Permintaan ketiga, lanjut. Serius ko? Iyo. Capek, jalan lamo. Permintaan ketigo, eh? Kau minta lo tigo lai. Tigo? Tigo per tigo. Tigo permintaan lai. Tigo permintaan lai. Uang tu ado je. Ado, ado je. Banyak kandang. Ado ilang lai. Payah masuaknyo. Jan caliak lai masuak. Payah angkek lai. Pirik je kau. Aduh, aduh. Khusus ambiak dendang. Uang semuanya. Iyolah. Oh, payah. Wah. Iko ayu ya, Mak. Payah gua. Nak dorang minta deh. Makan yang dorang leko. Oh, dia. Dah kena tu. Wah, baleh. Lah, bara banyak utang ko, agiah-agiah jo urang pamintaan. Iyo tu mah tantu, ah. Aturan undang, ndak babayia doh. Tunggu ko. Oh, sudah. Ka ma lai? Ndak tantu lo deh, ka ma pulang deh tu.